Ay, yalla. Ɣezla! Acu? Ur ɛad aɣ-d-nnas akka d-tewwi baba-k lviza-nni. Acumer! Aha tura ara yedden, ini yedden, takik iruḥ. Acu iruḥen? D Fazi iruḥen, d Fazi. Mačči d kečč umi truḥ la phase. Truḥ-as akk trisiti taddart, ma k-id-tewwet Ziziya. Ah, mačči d trisiti a Yidir. Wa trisiti la tcemmaɛin. Akka d tacemmaɛt-iw i ixsin, nekk d tafat-iw i ixsin. Mačči d trisiti, tafat-ik texsi, waqila tafat-agi-inek s waman i tleḥḥu. Annaɣ a Yidir, a win ur nefhim awal, ur yegdi deg usefru. D Fazi i yemmuten, d Fazi. Asmi kan i tt-ssneɣ, yiwen ubrid kan i tt-walaɣ. Twet Zizi tewwi-tt. Wa tpizza, acḥal i s-teprum, ad s-tt-xellṣeɣ. Atan. Ẓer ṣṣedqa, ẓer ma s-taweḍ neɣ aya tura. Pizza, awi-yi-tt-id kan, kan i ṣeddeq-iyi-tt-id ɣef udem n Ṛebbi. Amek tṣeddeq, keččini acu rebḥeɣ, acu rebḥeɣ? D acu trebḥeḍ? Xas truḥ tinna, ad k-d-nawi tayeḍ. Tayeḍ? Allah, ar di Fransa ma tufiḍ akka. Ad ak-d-nawi. Si Ḥemmic ahan as-d-nexḍeb, ad k-d-nseddu yiwet. D taxerṣumt zzwaǧ ay ɛawed. Ur yettḥwiǧi ara tameɣra. I nekkini, ansa i d-tekni tmeɣra? Xedmeɣ tameɣra s ukridi. Acu n tmeɣra? Netta yebɣa kan ad tt-iseddu akked lǧanaza. Iwwi-tt d yiwet, am lhezza-nni n bab lwal. Ḍar tt-id-yufa Si Ḥemmic. Iwa d nekk teffeɣ fell-i. Tabeɛ yiwet ar tmeqbert, yiwet s axxam. Ad neṭṭef l'équilibre. Meqqar. Yak amek i tt-tebɣiḍ? D taɣezfant, d takudart, d tacebḥant, d taberkant, d tarqaqt. Bɣiɣ kan ad ɛiceɣ yid-s, ad yuɣzif leɛmer-is. D ayagi kan. I tmeɣra ad ttxemmimen, mačči lǧanaza. A Rebbi yeǧǧa-d abeddel, nekk ad mmteɣ di ddel, neɣ amek? Aql-iyi. Acu tebɣiḍ? Wagi d axxam n Dda Imuyud? Wagi d axxam n Dda Imuyud, d acu tebɣiḍ? D acu i bɣiɣ? Nekk d win yettxelliṣen aman, d iṣurdiyen i bɣiɣ a mmi. Kenwi ara ɣ-d-tefkem iṣurdiyen neɣ nekkni? Ad wen-d-fkeɣ. Ad txellṣem aman. Ad nxelleṣ aman. Acu n waman a Lalla Xdiǧa? Aman n Ṛebbi ur sen-tezmirem ara. I d-iqqimen d Lalla Xdiǧa. Acu n waman-agi ara nxelleṣ? Aman i teswam, aman i swayes tessardem, aman i swayes i d-tessewwem. Amek i teẓriḍ acḥal i neswa? Ah, mačči nekk i d-yennan, d akuntur-nwen. Aw, akuntur-nneɣ, acḥal ihi ara nxelleṣ? Aṭas i tesneɣlem. 1 020 000. Aw, ihi, yeskiddib ukuntur-agi-nneɣ. Ur yeskiddib ara, nekk i t-ikunṭrulin ssmana iɛeddan. Ihi, iɣleḍ, balak 20 i yefkan. Ana kečč tḥerceḍ, 20 i yefkan, umelyun deg-s nekk ad d-ikka. Ih, ḥaca ma yella ddan waman ageffur. Aha, tura ḥerc, ruḥ ini-as i baba-k ad d-iruḥ. Ad ma la ixelleṣ lmut, nekk aṭas i mazal xedmeɣ, aya. Baba ur yelli deg uxxam, iruḥ ar lǧanaza. Ihi, axxam i la quittance-agi, ma ad d-yaweḍ, efk-as-tt ad iruḥ ar lbiru, ad tt-ixelleṣ. Neɣ tfehmeḍ? Axi. Ad tt-ixelleṣ, aman acumi? Ma yella ur tt-ixelleṣ ara ssmana-agi, ad awen-kksen aman. Ala ur tt-ixelleṣ ara, ad awen-d-rren aman. Amek ur tt-ixelleṣ ara, ad awen-d-rren aman? Xaṭer acḥal-agi ulac aman. Wissen daɣen imi yekker-d lmuṣiba-nni n Yidir. Nniɣ-as akka s-d-nexḍeb i Si Ḥemmic. Iba ad truḥem ar lǧanaza, nekkni ad nruḥ ar lxeḍba. Wa Yidir! Acu akka daɣen s taṣebḥit ɣef Ṛebbi, mačči ɣef tqadumt-nni. Ayen tettuḍ belli k-yenna-yas iḍelli Si Ḥemmic ad s-d-nexḍeb ass-a? Ah, mačči siwa Si Ḥemmic i yellan deg uqerru. Ǧǧiɣ-ak siwa ɣef netta ad ttxemmimeɣ. Iwa d ṛṛay yeddan, rniɣ-t-id deg uqerru. Iwa d ṛṛay yeddan, yebɣa ad izweǧ. Iwa d ṛṛay yeddan. Ufiɣ-t-in yettru, ak-iqqar zewǧ-iyi-d. Ihi ṣafi snat tyawin i yeɛqel. Ma yaq snat ad s-t-id-nawi, ma yaq tyat ad s-t-id-nawi. Yani. Sseɛdi, aniwa akka daɣen? Ah, susem kan, aql-aɣ nesɛa les affaires, ilaq ass-agi ad tent-id-nefru. Sawal deg les affaires, zeɛma nekk kan axeṣṣar. A Yidir, acu ur ttɣiq ara, ɣef wacki d agdin a Titan, semḥ-aneɣ kan. Ama tefra ass-agi, wellah mazal ad d-siwleɣ a Titan. Anda truḥeḍ? Ruḥ, ruḥ. Awah. Nɛam, ass-agi tessanqar teqqim. Wacu akk ur aɣ-d-igan ccan? Awa, tiwalin ur ɣ-d-walan ara. Tiwalin ur ɣ-d-walan ara. Nniɣ-am terniḍ ad nɛeddi azeggaɣ-agi. Ur d tagnawt attan teḥzen. Eh, ad rẓeɣ aqerru-w tura. Qqaren-ak, lmektub ad d-yas s axxam. Qqim kan di ticcewt-agi ad d-yas lmektub. Wallah ma tneggzeḍ ara ma tewwiḍ-tt-id. Hey, atan snat. Lɛar d ṣṣeḥ. Yani. Rǧu tura nemsefham amek ara nehḍer. Amek ara s-nehḍer? Ad s-t-nini, Rayden d imigri, Lḥemmic, ldiraktur. Ukridi. Azul fell-akent a tisekrin. Azul fell-awen ay iferraǧ. Acu akka tebɣam? Acu i nebɣa? Nebɣa ad kent-id-naf aqerru. Ala, mazal tburramt. Ih, tella la promotion yerna telha. La promotion? Akken yeṣfa. A weddi, zzher-agi, yiwwas i d-ittɛeddi, neɣ akka? Akka. Ihi ass-agi, lmektub-nkent iɛedda-d. S zzher-nkent yegla-d. Fell-akent inuda-d. Ur ttɛeṭṭilemt ara yakk. Aha tura ini-aneɣ-d anwi-ten wigi. Wigan-agi d atmaten, u yerna yiwen seg-sen d imigri. I wayeḍ? I wayeḍ? Ldiraktur ukridi. Ihi imigri-agi inu, ah? I wayeḍ-agi, ldiraktur ukridi? Ittusemma di la banque ukridi i ixeddem. Mačči dinna i ixeddem, a dinna i yexdem. Wala, tura, retraité. Ameɛna, sɛiɣ ccerṭ. D acu-t? Ma yella ass-agi ad ɣ-d-fiansin. D tameɣra direct. Ihi tefra, d ayen isehlen. Ihi ɣiwlet. Awit-d wigi agi ɣ-ixeḍben. Ar dagi ad kent-id-xeḍben. Eh, ad ɣ-d-afen kan dagi. Eh, d ṣṣeḥ. Ma yella nruḥ s axxam, safi iban. Safi ma yella ar dagi, nesqerb-d. Ihi tefra. Allah ar kif kif-nsent. Ameɛna cfu, imigri-nni inu, ah? Ah, cfiɣ. Ula d nekkini d acteur-nni inu, ah? Ah, ya Yidir, ur ɛad i truḥeḍ? Ur ɛad i ruḥeɣ? Ayɣer? Acu tuɣaleḍ? Ihi tefriḍ-tt-id. Ma yella ur k-tt-id-friɣ ara nekkini, anwa ara k-tt-id-ifru? Akken i steɛṛfeɣ yes-k, ihi amek i tefra? Amek i tebɣiḍ ad tefru? Teqbel. Déjà tefriḍ-tt-id, déjà teẓriḍ, ṣafi tewweḍ kan tebzeg tiṭ-is, ih. Tebzeg tiṭ-is, meɛna tessebzeg-ik-id, teqqers ccerṭ. Yiwen kan n ccerṭ, ihi meqbul s yifeṛḥ. Acu-t akka ccerṭ-agi? Ad k-teqqar, ilaq ass-agi ara yi-d-txeḍbeḍ. Eh, ferḥ-iw. Ass-agi ad tt-aɣeɣ, mačči ass-agi ad tt-id-xeḍbeɣ. Amek ara tt-taɣeḍ ass-agi? Waqila tettuḍ, ad teddu kan d lǧanaza. Iḥeqqa, kulci mebruk, ay Ṛebbi yeǧǧa-yawen-d lbaraka. Meɛna, i tura wa d-ixeḍb? Eh, ufiɣ-tt-id, Dda Muyud. Eh, Ɣezlan, efk-ak-d Ṛebbi meqqar. Acu daɣen i keččini? Eh, ya Ɣezlan, ad teffeɣ fell-ak, ad terwuḍ seksu, ad terwuḍ seksu. Oh, ila seksu. Ɣef wacu akka i teḥwaǧeḍ? Ad k-ceggɛeɣ ar baba-k ad yi-d-ixḍeb. Ata, nekk twayeḍ yamek. Baba, han twayeḍ idda di Ziziya. Eh, ṣafi, wacu anwa i yi-d-ixeḍben, kemmi kan d-usiɣ si Fransa, d acu i d-usineɣ ay abad nniḍen, ad baba-k kan ay yeffɣen fell-aɣ. D nnfeɛ-ik u d nnfeɛ-iw. Kečč ad terwuḍ seksu, baba-k ad yi-d-ixḍeb, acu n-as aɛjiyan. Ad ččeɣ seksu, eh, melmi kan ad k-d-ixḍeb? Ilaq ad iruḥ ass-agi. Ad tt-id-ifru ass-agi, ad teddu ass-agi, ad teččeḍ seksu ass-agi, ad k-rnuɣ le dessert ass-agi, kullec ass-agi. Ad ččeɣ ass-agi. Ad k-twenneɛ ass-agi, ad k-twenneɛ. Akka ara yeddir dagi tura. Allo, allo, dagi i telliḍ. Lexdem-agi ur aɣ-d-texdimeḍ, truḥ ad textireḍ tiqendyar. Ay, ay, ay. Ay, tura nruḥ lqahwa. Aya. Ay, acu ixeddem Si Ḥmic dagi? Awi-c ad d-tessafeḍ ara. Aya, awi. Amek tessawaleḍ i deg txedmeḍ, ma nekk ak-tixelṣ? Nekk aql-i cummi. Xas ad d-ksin. Safi, kan tixelṣ a Dda Muḥ. Aṭṭama tasemdin a Muḥ. Ayen, ayen aqam deg jardin. Acu? Acu ad teswem? Acu ad nesɛu? Waqila xaṭer aqam deg jardin ubeḥri. Dda Musa Ḥmic n Ǧeḥḥa. Ǧeḥḥa. Ata meqqret tmurt-nneɣ, tiqerɛatin daxel n waman, ad d-aweḍ, ur d amuḍin. Akken i k-yehwa, akken i k-yehwa. Akken i k-yehwa. Amek a Dda Muḥ, acḥal akka ttḥewwiseɣ fell-ak? Ih, yenna-yi-d Ɣezlan. D acu n lexḍub-agi ara k-d-xedmeɣ? Obligé ad txeḍbeḍ tin i yi-yaqen a Dda Muḥ. Neɣ ẓriɣ ay keččini i yellan. Qelbeɣ ar kul ixemmer, kul ay keččini, baba ur yečči tiwici-inu. Yenna-yak-n Ɣezlan, ur k-nini ara. Yenna-yi-d Ɣezlan, ma yella wayen umi nezmer aql-aɣ dagi. Ṣaḥḥa a Dda Muḥ, ṣaḥḥa, ṣaḥḥa. D acu kan, amek baba-k ur ɛad i t-nenṭir keččini ad tzewǧeḍ? Justement, Si Ḥmic i d-yufan lhedda-agi. As-d kan meqqar. S wacu ad nexdem tameɣra, neɣ mačči akka tettwali. Kul s ukridi, wa d taqendurt ad tesqazmeḍ, ad teɛyuḍ, ad tsawmeḍ, ad teɛyuḍ, d asawen. Aha, maɛlic, ad k-d-nexḍeb a sidi. Anta tagi? Mačči anta tagi, anida anta tigi? Amek mačči yiwet ad ak-d-xeḍbeɣ? A mačči siwa nekkini, awal Si Ḥmic. Neɣ d yab, ad taci ɣur-s ad s-dduɣ yiwet, neɣ aya? Akken ay aḥbib ur zmireɣ ad xeḍbeɣ snat deg umebrid, ad xeḍbeɣ kan i yiwet, ad xeḍbeɣ kan i kečč. Ashay, ashay. Atan heggat yerna k-ttraǧu tis snat. Ad k-ttraǧu theggat, dayen, mazal kan ad d-ddunt. Ay ttraǧu, safi tura ruḥ ad t-id-xeḍbeɣ. A tout de suite, a déjà tura tɛeṭṭleḍ. Ad nḥar Si Ḥmic iḥar, nit iḥaret. Ma ḥatta ad ruḥeɣ, awi-d kan acu ad s-t-awiɣ. Acu ak-nefka a Dda Muḥ, d acu? Ah, kan ẓriɣ-t, win nit deg ubrid ad t-inṭaf. Ah, win nit am nekkni. Aḥeqq Rebbi, telha tagi lexḍub-agi n ubrid. Agi ḥtina bɣi. Ad tafeḍ di la piste-nni n Tebrarast, atan ad k-ttraǧu. Awi-d tura xerṣum d ijeǧǧigen ad as-tawi. Ah, ma tewweḍ ar din ad tafeḍ ijeǧǧigen, lweqt ijeǧǧig wazzu, kkes-d ciṭ n wazzu, kkes-d tawerdet, efk-as kan akka, normal, ah. Aha. I zzwaǧ, ihi, melmi? Ah, kullec ass-agi, kullec ass-agi. Ttwaxḍbet ass-a, ddut ass-a, tameddit ɣer la salle. Di la salle? Safi di la salle, s wacu ara s-xellṣeɣ? Ah, winna mačči d ccɣel-ik. Inavigi-d kullec Si Ḥmic. Aksum, lxeḍra. Nekk awi-d kan ad s-d-xeḍbeɣ, s-tt-id-sedduɣ d ayagi. Tameɣra d netta, kullec d netta, bra qqarus, kullec inavigi-t-id. I Si Ḥmic, yeẓra ma kan ad tjewjeḍ akka? Eh, bien sûr yeẓra, netta i d-yufan l'idée-agi. Yuyu, Yidir ɛawnen-aneɣ. Iwa d keččini ad aɣ-tɛawneḍ daɣen. Ilaq, ilaq. Lǧar-iw s la place n nnbi. Nekk aql-i ad ruḥeɣ. Lameɛna wellah ma fehmeɣ tameɣra-agi. Ad tuɣaleḍ ad tessefhmeḍ, ad tuɣaleḍ ad tessefhmeḍ. Aṭas ur nefhim ara ayen fehmen. Eh, wellah ar akken nekkini aql-i ɛeddaɣ. Ɛasa ya Rebbi, actifi. Qqimeɣ armi d ass. Ba, ba, di Fransa mačči akka. I tura wigi-agi ceggɛen-iyi-d ad fiancé, ur yi-d-fkin ara d ijeǧǧigen. Arǧu tura meqqar d azaz n tawiɣ. Wanwa i d-iḥuccen akkagi? Iban yesɛa tifunasin. Dagi akka i tella. Xir fell-akent. Dagi nella. A keččini d anwa? Akka i d-ceggɛen warraw-nni n gma. Ad asen-d-xeḍbeɣ, nnan-d dagi akk t-id-afeɣ. Akka i k-id-ceggɛen? Akka i aɣ-d-xeḍbeɣ. Ur umineɣ ad tezweǧ. Yugnem-d dagi xeṭṭben medden. Aha, maɛlic. Pourvu kan nezweǧ. Tura ceggɛen-iyi-d. Nekk ur ẓriɣ anti wwa, anti wwa. Hakin d directeur-nni. Nekk d immigré-nni. Directeur? Ih, win akken ixeddmen di la banque. Balak mačči ar dagi i d-tceggeɛ. Isem-is wagi? Nnan-iyi-d Si Lḥemmic. Swaswa, swaswa. Directeur-nni, Si Lḥemmic. Swaswa. Ma d nekk, d immigré-nni. Rayda, d immigré, swaswa. Ihi d acu tennamt? D acu d-nenna? Ihi neqbel. Neqbel, neqbel. Afiyansi neqbel. Azwaǧ melmi? Puisque ass-agi kan i tefra, ass-agi kan ara teddumt. Srid, ur nhegga ara, kemm s uzeggaɣ nekkini. Aha, awi-d kan ad nezweǧ. Dayen, dayen, neqbel, neqbel. I tmeɣra, neɣ teẓramt anda? Aha, anda? Anida nexdem tameɣra, yerqam, di la salle. Axem tura wigan-agi d aɣerbul. Atan yesteqsa-d, inuda-d zzher-nneɣ, inuda-d zzher-nneɣ. Fell-aneɣ inuda-d, iwweḍ-d s iqumam-nneɣ, iwweḍ-d s iqumam-nneɣ. Ass-agi ad nezweǧ teɣratin d lferḥ-nneɣ. Ass-agi ad nezweǧ teɣratin d lferḥ-nneɣ. Acḥal ay rǧiɣ ass-a yesteqsa-d ɣur-i, ṣṣber-iw ur ɛyiɣ iṣaḥ-iyi-d imegɣi. Acḥal ay rǧiɣ ass-a yesteqsa-d ɣur-i, ṣṣber-iw ur ɛyiɣ iṣaḥ-iyi-d imegɣi. Di la villa iliɣ ad ddixreɣ i lkuri, di lpari ad ggriɣ ad